والسلام عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم. Mohon maaf Pak Kapolsek Budi. Ila hadrati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa awliyaihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum semangat kayaknya. Pindah sunyi. Halo, tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha yuhibbu witran. Allah tuh suka yang ganjil. Karena kita tak palanjur 2 supaya 3, tambahi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan yang menjawab salam dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dimudahkan segala urusannya, ditambahi bininya. Ibu-ibu 4 maaminakan kan? Bu, 4 maaminakan kan tadi? Amun pian 4 maaminakan abahnya kehimungan. Ulun dengar tadi pas Pak Edi mengucapkan mudah-mudahan yang belum kawin cepat kawin. Ulun lihat nang tuhan nang bersemangat maaminakan. Nang anu santai aja. Ini tapi begayaan aja kita lah. Nang terakhir tadi Bu Ai jangan diaminakan itu. Dia abaikan aja itu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa urija bihi ilas samawati hatta intaha ila sidratil muntaha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang kita hormati Bupati Pulang Pisau, dalam hal ini dia diwakili oleh staf ahli bidang kepemerintahan dan Kesra Bapak Edi Jasmani. Yang ulun hormati unsur pimpinan DPRD Kabupaten Pulang Pisau Bapak Haji Ahmad Fadli Rahman, kurangnya ganteng Bu Ai. Nah di gaulun ini nah. Nggih. Dan juga yang ulun hormati Kabak Kesra Bapak Dr. Andus Somadi, dan juga yang ulun hormati bapak-bapak, ibu-ibu, kepala dinas, badan lingkup pemerintah Kabupaten Pulang Pisau yang menyertai rombongan
dari pemerintah daerah Kabupaten Pulang Pisau pada kesempatan kali ini yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Dan juga yang kami hormati tokoh muda Kabupaten Pulang Pisau, Bapak Dewi Saksono. Wih, berdiri dulu. Ya, karena orang pada pinanduk. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang proposal pian banyak kabul tuh, nih beliau nih ada andilnya itu. Mengingatkan Bupati, belajar beliau, wih nama-nama wih nanti kabulakan nih orangnya nih. Silakan, terima kasih. Jadi bila ada proposal antara jalan sini Pak, insya Allah kabul. Amun kata kabul berarti menunggu giliran aja lagi. Yang ulun muliakan para alim ulama, pemuka agama serta tokoh-tokoh masyarakat, dan juga yang kami hormati Bapak Camat. Adakah Bapak Camat? Belum lagi lah, atau perwakilannya. Dan juga yang kami hormati Bapak Kapolsek. Alhamdulillah, terima kasih banyak Bapak Kapolsek. Dan juga bapak-bapak, ibu-ibu, panitia masjid, panitia pelaksana peringatan Isra wal Mi'raj yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini terlebih dahulu marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita sama-sama dapat berkumpul di masjid ini dalam rangka memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang harapan kita salawat dan salam juga tercurah dan terlimpah kepada seluruh ahli warga beliau, para sahabat, pengikut serta pengamal sunnah beliau ila yaumil qiyamah, yaitu sampai pada hari kiamat nantinya. Ulun kira-kira kada usah memperkenalkan diri lah, rancak ulun singgah di masjid ini. Nggih, dan ulun melihat kekawanan ulun berataan ini nah hadir di sini nah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, kita hari ini ceramahnya santai saja. Dan ulun mohon maaf, ini sudah 2 minggu batukan suara parau narai wanita nah. Bepehau lah. Nah, bepehau. Ada apa-apa ya ulun campur bahasa Jerman kira-kira lah. Jadi kadang-kadang bahasa Indonesia, kadang-kadang bahasa Jerman, campur-campur di narai kira-kira lah. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, ulun sadar ini adalah jam-jam yang rawan ini nih. Rawan apanya? Rawan kantuknya. Nih, ini pas banar jam-jamnya ini nah. Nang nyaman yang pas jam-jam kayak ini nih, baraba sambil nonton TV, kipas angin hidup, mata sambil bepajang, guring nih nang nyaman benar jam-jam nang kayak ini guring. Maka oleh karena itu ulun kada membatasi dengan pian berataan, bagi yang hendak basandar cari kasandaran menyedepat bagian. Nang sambil hendak bepajam silahkan bepajam mata. Nang sambil hendak belarut silahkan hendak belarut, tapi jangan terlalu jauh. Bahayanya itu karena orang tuntungan pian masih guring, orang bulikan tanganga pian tinggal sorangan di dalam masjid ini nang bahaya. Tapi insya Allah kada kira-kira lah, mudah-mudahan kada. Jadi ada kisah dahulu, ada kisah orang mendengar ceramah yang dihiga ini kenapa maka betitikan banyu mata. Ujar yang mendengar ceramah, maka ceramahnya ini kan ada yang lucu-lucu. Tapi kenapa betitikan banyu mata? Basah salawar betitikan. Dilihat-lihat, diperhatikan, dipandang, ternyata yang titik itu bukan air mata, air liur yang titikan. Taburing sidin sekalinya mendengar ceramah. Tapi mudah-mudahan hari ini kada guring lah. Di sini ini bahasa Indonesia kah bahasa Banjar kah?
campur aja lah, campur aduk aja, babahano bahasa Banjar, babahano bahasa Indonesia, kadang-kadang kota kita dia narai kira-kira lah. Okay. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masyhur, maklum dan kita ketahui bersama di Isra dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu adalah di bulan Rajab. Masyhur sudah. Dan itu sepakat para ulama, Nabi di Isra dan dimi'rajkan adalah pada bulan Rajab. Maka wajar kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperingati, menghormati, mentakzimkan bulan yang bertepatan dengan peristiwa Isra wal Mi'raj yang dialami oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, mungkin bapak-bapak, ibu-ibu setiap tahun hadir dalam acara peringatan Isra wal Mi'raj, dan cerita perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra wal Mi'raj itu tidak ada berubah-ubah, terus seperti itu. Dan memang peristiwa Isra wal Mi'raj itu kayak itu kisahnya, kada bisa berubah-ubah sampai kiamat nanti, ya kayak itulah peristiwa Isra wal Mi'raj. Kayak apa ceritanya, bagaimana kisahnya? Dalam riwayatnya itu kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berada di Hijril Ismail, ini kalau yang ada di dalam kitab Dardir, Nabi di Hijril Ismail lalu dijemput oleh malaikat Jibril dan Mikail, dan ada malaikat yang lain dalam riwayatnya itu adalah malaikat Israfil. Lalu Nabi kita dibawa ke sumur Zamzam. Setelah dibawa ke sumur Zamzam, Nabi dioperasi, pasuka min sughratin nahrihi ila asfali batnihi, Nabi dibelah dari tenggorokannya sampai ke bawah pusatnya. Terus Nabi ketika itu dioperasi, dibersihkan isi dada Nabi kita, lalu diisi dengan berbagai macam hikmah dan kebaikan, dikembalikan seperti semula lagi. Lalu Nabi dibawa ketika itu dalam sebuah perjalanan yang mulia menuju Masjidil Aqsa yang berada di Palestina. Seperti itu kan ceritanya. Dalam perjalanan menuju Palestina banyak hikmah yang dilihat dan dipandang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai di Masjidil Aqsa Palestina, Nabi salat beserta para malaikat dan nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala yang lainnya. Lalu Nabi dinaikkan ke langit pertama, terus ke langit kedua, ketiga, keempat, kelima sampai ketujuh, lalu sampai ke Sidratil Muntaha, terus lagi sampai ke Mustawa. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima perintah pelaksanaan salat sebanyak 50 waktu dalam sehari sama semalam. Jadi perintah awal itu bapak-bapak ibu-ibu, perintah awal itu bapak-bapak ibu-ibu sebanyak 50 waktu. Tapi karena Maha Rahman dan Rahimnya Allah, 50 waktu ini dikurangi akhirnya menjadi 5. Tetapi Allah memuliakan umat Nabi Muhammad karena berkat kemuliaan Rasulullah yang 5 waktu kita laksanakan selama ini, pahalanya sama dengan yang 50 waktu. Ini kan luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, bayangkan kalau seharian semalaman. Kalau seharian semalaman, kalau seharian semalaman kita sembahyang 50 waktu, kita sembahyang 50 waktu seharian semalaman, kira-kira kada sempat bagawi lagi, kira-kira mamantat kada sempat lagi, maiwa kada sempat lagi,
Ibu-ibu pun di rumah kira-kira bermasak kada sempat lagi. Yang 5 waktu ini gin kira-kira ketinggalan lah, apalagi nang 50 waktu. 5 waktu ini bapak-bapak ibu-ibu jumlah rakaatnya berapa? Yo jangan menghitung. Berapa kira-kira? Jangan 4 tambah 3 tambah 4 tambah 2. Nah itu menghitung tuh. Berapa kira-kira nang 5 waktu ini berapa rakaat? 70 kah? 17. Berarti kalau 50 waktu berapa rakaat kira-kira? 170 rakaat sehari kita sembahyang. Masya Allah, 170 rakaat sehari kita sembahyang. Masya Allah. Tapi Allah maha mengetahui, Allah maha adil. Bukan 50 waktu akhirnya kita diperintah, tetapi adalah 5 waktu. Tapi pahalanya sama seperti 50 waktu. Ini luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, setelah menerima perintah salat 50 waktu akhirnya menjadi 5, tapi pahalanya tetap 50, lalu Nabi dikembalikan lagi ke Masjidil Haram Makkah. Nah, itulah cerita riwayat perjalanan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena cerita dan riwayat Isra dan Mi'raj ini sudah selesai, kira-kira cukup aja sampai di sini kira-kira lah. Cukup Pak, sudah berapa menit sudah? 16 menit sudah, nah 17 menit sudah ya kira-kira lah. Habis sudah cerita Isra Mi'rajnya. Kita tambahin sedikit lagi. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi peristiwa Isra wal Mi'raj itu bapak-bapak ibu-ibu, ya seperti itulah riwayatnya. Jangan pian berharap tahun ini kisahnya kayak ini, tahun kaina berubah lagi kisahnya, tahun kaina berubah lagi kisahnya. Itu bukan riwayat Isra Mi'raj, itu kisah paloi itu. Pian tahu paloi lah. Oi, ibu-ibu, tuh yang di belakang belum guring keluar lagi. Pian tahu paloi lah. Paloi itu kan ada surat kabar Banjarmasin Pos, ada kolom biasanya di pojok kiri apa kanan itu ada cerita paloi, cerita-cerita lucu itu. Jadi kalau kisah paloi memang satu edisi pengeluaran lain kisahnya, besok kena lain lagi, besok kena lain lagi, itu kisah paloi. Kalau cerita atau riwayat Isra Mi'raj sampai kiamat nanti, ya seperti itu ceritanya, ya seperti itu riwayatnya. Ada kisah paloi. Ini kita berkisah aja jam-jam yang rawan kayak ini. Ada kisah paloi. Paloi itu kisahnya abahnya tuh garing. Ketika abahnya garing, paloi ini sebagai anak yang bakti dengan mama, bakti lawan abah, abahnya garing sebagai anak yang berbakti. Paloi manakuni lawan abah. Bah, pian bah saat ini yang kira-kira ada liur hendak makan tuh makan apa pian bah? Pian bah hendak sate kah, hendak soto kah, hendak sop kah, gaduh-gaduh kah, ayam panggang kah? Mau jarna abah loy, jakanya waktu bigas dahulu menawari menang sudah garing. Nah, ini sama-sama bohong Memang bapak ibu-ibu bila hendak menawari kawitan tuh pas kawitan bigas, pas kawitan sehat. Amun sidin sudah kada baliur lagi ditawari, baik kedusah ditawari lagi, kada kau sidin memakannya lagi. Ujar nang abah loy, aku hari ini loyai rasa ada hendak memakan hintalo batok.
hendak memakan, ujar abahnya Paloy, hari ini nih hintalu batok. Paloy ini bingung juga mendengar nang hintalu batok tuh nang kayak apa. Cuma nangarannya bakti lawan kawitan cari juga. Sampai ke pasar Kamis pulang pisau, Paloy mulai nusa mencari. Tahu liling pasar Kamis di pulang pisau mencari hintalu batok. Ditatawa akan orang, cel ada hintalu batok kecil, ujar nang bajual anu luyai. Alhamdulillah panjang juga cel nih, umur nih nah belum betamuan lagi hintalu nang bisa batok tuh nah. Takon lagi ke warung sebelah, cel adakah hintalu batok? Ditatawa akan orang, tahu liling pasar ada deh hintalu batok. Bulik ke rumah anu bahai sudah aja pang bahai mencariakan hintalu nang pasanan pian, hintalu nang bisa batok tuh nah kadada bahai umma, ujarna abah kayak pagaran ke mamadahnya, ujar ulun sesuai pasanan pian hintalu batok. Hintalu batok itu lu ya, ujar nang abah, iya hintalu nang bacap itu nah ada tulisannya telur asin biasanya. Orang bahari menyambat cap tuh kan tok-tokan ya kalau biasanya ini bawa suratnya lawan kades nah minta tok-pakan, nah minta cap-pakan, artinya bacap tuh batok itu nah jadi artinya hintalu batok, hintalu bacap maksudnya itu nah. Oh jar Paloy menengki itu baik banyak kayak di pasar babulik pasal Paloy ke pasar mencarikan hintalu batok, langsung sapiringan di burung Paloy. Rupanya singkat cerita beberapa waktu Paloy pulang nang garing. Nah ujarna abah, iya pulang nih aku ambeh garing, Paloy pulang garing. Karena Paloy ini baik, ujarna abah lawan aku, maka aku harus baik jauh lawan Paloy. Ikam loy hanak apa loy? Ujar Paloy, ulun bahya hanak sau. Ayo ujarna abah, akor cari sau ke pasar. Tukarakan nang paling bagus, nang masak diperkirakan manis. Sampai di rumah loy, ini sesuai pesanan sau. Ujar Paloy, lain bahai. Pasau nang kayak apa loy hendak, pokoknya sau. Tukarakan pulang nang mangkal, ditukarakan nang mangkal tuh kalat, kira-kira rasanya lah kalat rasanya lah. Lalu tatap ditukar oleh abah, loy nina. Ujar Paloy, lain bahai ini saunya. Umar loy jarna abah, nang masak salah, nang mangkal apalagi sau nang kayak apa hendak. Nah ujar Paloy, itu nabah nang di sebelah rumah tuh nah saudah sekalinya. Oh Paloy rumahnya karindangan lawan orang sebelah rumah ngarannya saudah. Oh meneng ke itu lo ya larang saunya tuh. Ini pun berkisah Paloy terus. Ada berkisah Isra Mi'raj lagi ini. Sudah aja itulah. Hah? Isra Mi'raj tuntung bang sudah. Kisah Paloy lagi. Nah bapak-bapak ibu-ibu, kita ambil hikmah lagi dari peristiwa Isra wal Mi'raj tersebut. Hikmah yang luar biasa daripada peristiwa Isra wal Mi'raj. Hikmah yang luar biasa dari peristiwa Isra wal Mi'raj yang dialami oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah oleh-oleh yang dibawa oleh beliau sepulang dari perjalanan Isra wal Mi'raj. Apakah itu? Yaitu adalah perintah melaksanakan sholat 5 waktu dalam sehari semalam. Sholat 5 waktu dalam sehari semalam. Kebahagiaan dunia akhirat semuanya terkandung di dalam pelaksanaan 5 waktu itu. Keselamatan dunia akhirat terkandung di dalam pelaksanaan sholat yang 5 waktu itu.
Karena ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idza saluhat saluha sairu amalihi wa idza fasadat fasada sairu amalihi. Bila salat seseorang itu baik, maka amal ibadah yang lain dianggap baik dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila salatnya baik, maka sedekahnya dianggap baik, membaca Qur'annya dianggap baik, zikirnya dianggap baik, salawatnya dianggap baik, semua amal ibadahnya dianggap baik. Tetapi kata Nabi kita, wa idza fasadat fasada sairu amalihi. Bila sembahyangnya rusak, maka amal ibadah yang lainnya itu pun akan dianggap rusak, kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu kewajiban kita supaya amal ibadah kita yang ada kurang-kurangnya ini dianggap baik oleh Allah, jaga salat 5 waktu, pelihara salat 5 waktu. Karena salat 5 waktu itulah wadah dari semua amalan-amalan yang kita kerjakan. Karena salat 5 waktu itulah wadah dari semua amal kebaikan yang kita lakukan. Kalau wadahnya tidak ada, maka tahambur amal ibadah yang lainnya yang kita laksanakan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kewajiban pelaksanaan 5 waktu dalam sehari semalam ini, kalau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat dahulu, memang Nabi kita tidak langsung mewajibkan kalian sholat 5 waktu, kalau kada sholat neraka. Oh, kada kayak itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana pian bapak-bapak ibu-ibu, umpamanya salat 5 waktu ini belum kawa kalima-limanya lagi menggawi yang mana kawa dulu. Umpamanya ujar pian nang nyaman benar manggawi sembahyang dari nang 5 tuh maghrib, umpamanya maghribnya aja dahulu. Pokoknya bila datang maghrib kena ujar pian, awas kam maghrib bila datang aku gawi kam kena. Nah, datang maghrib gawi. Apakah di maghrib terus-terusan? Jangan, tingkatkan. Ibarat orang bakal leker itu jangan luang satu terus tingkatkan lagi kaisanya. Umpamanya ini maghrib sudah lancar pian kau menggawinya, tambahi karena isaknya lagi. Bila sudah sampai waktu isak gawi. Bila isak belum sampai, ujar pian ikam kena isak, bilanya sampai kena ugawi kena. Nah, isak pula gawi. Alhamdulillah, ayu hapian nang beberapa minggu nang maghrib isak dahulu. Cuma jangan di sisi itu aja, tingkatkan lagi. Mulai dari nang nyaman dahulu. Cuma jangan pian pahami ulun menyampaikan kayak ini, Pak Haji Suryadi di Pulang Pisau tuh membolehkan aja kita nih sembahyang 2 kali aja sehari. Nah, jangan itu, nah dibawa kabarnya keluar lah. Ini kada ulun membolehkan, Bang. Ini metode cara nang orang belum kawa sembahyang nang kali 5-nya tuh nah, bagaimana? Mulai dari maghribnya dahulu, karena tingkatakan ke isaknya, lalu nang ketiga tingkatakan kemananya lagi, ke zuhurnya umpamanya. Zuhur kawa manggawi, tambahi lagi asarnya kena. Nah, ayu janang terakhir kena hanya subuhnya. Ini subuh ini terakhir. Kenapa ulun andak subuh nang terakhir? Itu pangalihnya, paling sulitnya. Karena orang nang sembahyang subuh, apalagi subuhnya berjamaah, sebelum melaksanakan sholat subuh itu sempat melaksanakan sholat sunat sebelum subuh, maka kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
khairum minad dunya wa ma fiha. Orang nang kawa sembahyang salat sunat sebelum subuh, maka dia mendapatkan kebaikan, yang mana kebaikan itu lebih baik dari dunia dan seisinya. Lalu dia melaksanakan salat subuh berjamaah. Ketika dia melaksanakan salat subuh berjamaah, maka dia mendapatkan pahala seakan-akan malam itu dia melaksanakan salat tahajud samalaman suntuk. Salaman suntuk itu artinya samalaman pol itu nah. Jadi orang nang sambahyang subuh berjamaah di masjid, langgar, musalla. Orang nang sembahyang subuh berjamaah di masjid, langgar, musalla, dia seakan-akan seperti melaksanakan salat tahajud samalaman suntuk samalaman pol. Amun pian sembahyang tahajud samalaman, yakin kada tagawi. Kada tagawi. Samalaman tuh kira-kira beratus jua. Rakaatnya kira-kira kan Ustaz Mursalin lah kira-kira dapat beratus juga kira-kira lah. Nang pasti dahulu kada tagawi, karena paujuran jar ulun kada tagawi apa sambahyang tarawih aja banyak nama urut lintohot. Nah, Masya Allah, berapa rakaat sambahyang tarawih? 20 rakaat ditambah witir 3 rakaat. Itu pun wayah imam berdiri Allahu Akbar ujar imam, banyak nang duduk masih di belakang. Imbah walad dolin hanya berdirian. Masya Allah, ulun rancak jadi imam tuh sambil bejingu-jingo ke belakang majulun purunnya bang di belakang nih, kada menjaga perasaan imam tuh nah. Imam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi berdiri imam tuh Masya Allah takanan batin juan melihat nak ada berdirian di belakang tuh nah. Nggih saurangan sidin mencogot imbah walad dolin hanya gerebahan berdiri di belakang. Nggih. Tapi mendinusannya kada bang lah. Amun kaitu jua berarti sama tuh. Kada kira-kira malah. Beda-beda. Itu jauh di kampung kami sana. Ini aman di Pasar Pulau pun kada ulun lihat ulun berdirian juga di belakang, paling dikakanakan di belakang nang barebahan dahulu. Nggih, mbah walad dalin hanyar ancap bu salih yona. Nggih. Bapak ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah tugas kita lagi bapak-bapak ibu-ibu, menjaga, memelihara oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepulang dari perjalanan Isra wal Mi'raj ini, yaitu adalah perintah melaksanakan salat 5 waktu dalam sehari semalam. Insyaallah bapak-bapak ibu-ibu, dengan kita menjaga memelihara salat 5 waktu ini, Allah akan berikan kita kebahagiaan dunia dan akhirat. Allah berikan kita ketenangan batin. Allah berikan kepada kita kehidupan yang lebih baik. Insya Allah segala macam kebaikan dunia dan akhirat sekali lagi semuanya ada tergabung di dalam salat 5 waktu. Sekaligus juga salat 5 waktu itu adalah identitas diri kita sebagai seorang muslim. Kita tuh bapak-bapak ibu-ibu, kada usah kita bepadah orang Islam, tapi bila orang melihat kita sembahyang 5 waktu, oh Islam tuh orang. Biar kita kada bepadah, itu identitas. Tapi biar pian bepadah Islam, amun seumuran kada suah sembahyang, diragukan orang keislaman kita. Nah, itu identitas. Jadi mon kita nih mengaku orang Islam, kita mengaku sebagai orang Islam, jangan sampai kada sembahyang kita. Ujar pian ano guru ai ulun ni kada bisa sembahyang, pukna kaya ma orang turuti, asal jangan bakalahian aja. Ada ke orang sembahyang bakalahian? Oh pernah ada kejadian orang bakalahian sembahyang. Ini ada kisahnya, orang hanyar masuk Islam. Orang hanyar masuk Islam, umpat sambahyang di masjid,
Sidin kada tahu orangnya masuk Islam tuh kadang ngerti bang kayak apa sembahyang. Yang penting umpat dahulu ke masjid. Memang karena merasa belum bisa sembahyang, sidin sembahyang pembelakangan di belakang jamaah. Pas sujud, rupanya ada kakanakan menggamit burit sidin. Nah, berpikir juga nih. Ujar sidin, oh kayak ini kah sembahyang tuh bagagamitan gak rupanya sembahyang. Merasa 2-3 kali digamit orang burit, menggamit juga ke muka. Nah, nang di muka ini merasakan gamit 2-3 kali, meninjak ke belakang, merasa ditinjak orang. Kayak ini kau orang sembahyang ujar sidin. Maninjak juga sidin ke belakang, terpelanting orang di belakang karena sidin maninjak gancang pada pun orang lagi. Nang di belakang merasakan tinjak terpelanting, berdiri berastilah lagi maninjak lawan nang hanyar masuk Islam tadi. Nah jar sidin kayak ini pak orang sembahyang, berdiri juga sidin, tinjak juga ke muka. Akhirnya bakal hian di masjid. Boleh ke rumah ujar nang bini kayak apa tadi abahnya sembahyang kada sanggup menyai ujar nang. Kenapa maka ada sanggup? Aku mun masalah sembahyangnya tuh menyai sanggup aja, kalahinya nang kada sanggup. Rupanya orang sembahyang tuh bakal hian lah. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, artinya apa dari cerita ini? Sembahyang tuh pelajari baik-baik. Jadi tugas kita dengan sembahyang ini, satu, mempelajarinya dengan baik. Yang kedua, menjaga pelaksanaannya jangan sampai kada tagawi. Yang ketiga, menjaga waktunya. Yang keempat, menjaga rukun dan syaratnya baik-baik kita menggawinya itu. Kayak apa semua ini bisa kita baik melaksanakannya? Pelajari, belajar. Ini Pak Kaum, mana Pak Kaum? Pak Kaum lah. Nah, pian mumpung ada Pak Kaum, belajar masalah sembahyang nih nah. Karena Pak Kaum melajari warga kami di sini nah. Mulai dari bauduknya kayak baudu nang baik, jangan asal basah aja. Orang baudu basah juga bila basah iya nah lain gitu. Wudu tuh bapak-bapak, ibu-ibu ada syarat dan rukunnya, kada sembarangan asal basah aja. Orang basuh muha, basuh juga, padahal ada batasannya. Min watinil udun ila batinil udun. Ini dari anak talinga sampai anak talinga sini itu harus basah. Setelah itu lagi mimmana batis sya'ri. Dalam bahasa fikih itu, di dalam kitab fikih itu, mimmana batis sya'ri ila tahti dzukani, sampai ke bawah dagu. Bila orang mampu wudu hanya sekadar contoh mengambil banyak, yakin kada sah wudunya. Karena apa? Di sini tak tinggal, di sini tak tinggal. Kayak apa caranya mengambil wudu? Ambil banyunya, sabokan ke muka. Nah, ke bawah. Jangan sampai tak tinggal di sebelah sini. Jangan sampai tak tinggal sebelah sini. Jangan sampai tak tinggal sebelah sini. Apalagi mun berjanggut. Nah, gosok-gosok supaya rasap ke dalam janggutnya. Itulah, ini muka. Setelah itu lagi membasuh tangan lagi, rata-rata dari pupuknya ila mirfaqaihi sampai kedua sikuknya, dan wajib digosok. Kenapa wajib digosok? Karena merata akan banyunya ke seluruh tangan. Bila orang baudu kada digosok hanya sekadar kayak ini aja. Nah, ulun rancak melihat orang baudu digosok sidin kada mantang kerannya mengucur. Nah, yakin kada sah. Karena apa? Banyunya kada rata. Karena wajib meratakan. Diratakan lah tangan kedua-duanya. Jangan sampai ada basuhan wudu itu yang tidak terkena air wudu. Wajib semuanya karena nina disesalahnya. Amun ada cat buang bedahulu, ada sisik iwak buang bedahulu,
ada lem malaikat na kiri ka mahalangi banyu sampai ka kulit, buang badahulu. Ini jarang orang ceramah menyampaikan nang keinginan. Hari ini jadi kita sampaikan. Kepala lagi. Ini sebahagian kepala, tasarah pian nak di sini kah? Nak di sini kah? Asal di dalam ruang lingkup kepala. Ada pertanyaan, ibu-ibu bertanya, Pak Haji, kayak apa mon kami nang rambut panjang nih sampai ke sini, rambut kami nah, kami sapu nang di sini aja. Nah, boleh kada? Karena bahasanya itu bukan menyapu rambut, tapi menyapu sebahagian kepala. Bila pian menyapu di sini kada sah, karena ini sudah keluar daripada kepala. Jangan pian menyapu di sini, nah banyak. Nah, di sini, nah di sini lah, di dalam kepala. Setelah menyapu kepala, apalagi nang dibasuh, apalagi talinga. Nah talinga, ada ulun melihat orang baudut ini orang kagak talang nang pas tuh kayak apa, ibu jarinya masukkan apa, ibu jari inilah, oh telunjuk kan, berarti pian masih sigar berarti. Ulun mencoba konsentrasi pian benar ya, berarti pian masih konsentrasi. Ini telunjuk mana? Ini telunjuk. Telunjuk masukkan ke lubang telinga. Ibu jarinya anda ke belakang, masukkan ke lubang telinganya, telunjuknya anda di belakang, putar. Nah, ini sebelah sini melihatlah. Ini masukkan ke lubang telinga, ibu jari anda ke belakangnya, putar. Nah, jangan itu kan ada di jari Nabi itu. Setelah telinga apalagi betis. Nah, ada orang bauduk, mohon maaf Pak Idilah, Pak Kapolsek, mohon maaf lah. Nah, orang bauduk dong kada sah gitu, digosok. Karena bilanya kada digosok, kada rata banyunya. Bila kada rata, berarti ada anggota wudhu yang tidak terbasuh, ada anggota wudhu yang tidak sampai air wudhu. Ketika ada anggota wudhu yang tidak sampai air wudhu, tidak sah wudhunya. Nah, jerpian kada dilajari bahari nang itu tuh, ya nih kita belajar. Nah, supaya lebih paham detailnya, pian datangi kaum kena. Nah, kayak apa cara berwudu nang baik, mulai dari membasuh tangan, apa doanya, alhamdulillahilladzi ja'ala ma'an tahura. Nah, kaina pian memasukkan banyu ke hidung itu sunat, bakumur kaina sunat dahulu lah. Apa-apa yang menghalangi sampainya air ke kulit itu dibuangi dahulu. Nah, kaina masuk lagi masalah sembahyang, masalah niat nang kasat ta'arat ta'ayin itu nang kayak apa. Setelah itu lagi masuk lagi masalah rukun. Rukun itu ada rukun qalbi, ada rukun fi'li, ada rukun qauli. Nama-nama rukun qalbi, yang mana-mana rukun fi'li, nang mana-mana rukun qauli. Itu ada semua di dalam pelajaran sembahyang tuh. Oh, kenapa maka harus kita pelajari? Karena ujar Nabi kita, sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kamu, salatlah kamu seperti sebagaimana aku salat. Kayak apa aku sembahyang? Kayak itu juga keton sembahyang, ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak apa aku sembahyang? Maka seperti itu juga hendaknya kalian sembahyang. Mulai dari wudunya sampai sembahyangnya, mulai dari takbiratul ihramnya sampai salam assalamualaikumnya. Kayak apa Nabi kita turuti, kayak apa kita bisa menuruti Nabi, pelajari. Ini parlonya kita belajar nih. Ini mumpung ada kaum nih, belajar biar belajar. Pak kaum mun asa kada paham kena betakon naon Ustaz Mursalin pulang. Nah, Ustaz Mursalin mun asa kada paham kena telepon pulang ke sini. Nggih, ulun pulang bisa kada asa kada paham kena ulun betakon Pak Guruan pulang sana. Karena ilmu tuh kita mun asa kada paham cari. Nah, Bapak Ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kira-kira ini saja yang bisa ulun sampaikan.
kesimpulan daripada pembicaraan kita bahwa oleh-oleh yang sangat berharga yang dibawa oleh Nabi kita dari perjalanan Isra wal Mi'raj adalah perintah melaksanakan sholat 5 waktu dalam sehari semalam. Maka oleh karena itu sholat 5 waktu ini kita jaga, sholat 5 waktu ini kita pelihara dengan cara kita pelajari sholat ini. Setelah kita pelajari, kita laksanakan, kita amalkan, kita kerjakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Insya Allah kalau sholat ini kita dirikan dalam kehidupan kita, maka kebahagiaan dunia akhirat yakinlah pasti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Tapi sekali lagi bapak-bapak, ibu-ibu, jangan mengukur kasugihan dengan sembahyang 5 waktu. Karena ada orang bersuara dengan ulun, sianu tuh ada sembahyang sugihanya. Jangan diukur lawan kasugihan masalah sembahyang ini. Karena sembahyang kada bisa diukur lawan kasugihan. Karena kasugihan kada menjamin kebahagiaan, kasugihan kada menjamin keselamatan di akhirat. Tetapi sholat itulah yang menjamin kebahagiaan orang dunia akhirat. Beda, sembahyang itu jangan dibanding-bandingkan lawan harta. Sembahyang itu jangan dibanding-bandingkan dengan kasugihan, karena kasugihan itu nilainya sangat kecil kalau dibandingkan dengan sembahyang 5 waktu. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, kita berdoa kepada Allah, semoga Allah memberikan kekuatan zahir dan batin kepada kita semuanya, sehingga kita bisa memelihara, menjaga, merawat sembahyang 5 waktu ini. Mudah-mudahan kita tergolong orang yang diberikan keselamatan oleh Allah dunia akhirat. Amin, Allahumma amin. Terima kasih atas segala perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangannya. Usikum manafsi bitaqwallah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Demikian tadi tausiah